Terus apa jadi klong? Mungkin pulang pelan dia. Kamu mati dulu. Hah? Kaki tu belanja depan ni dah. Dulu satu, dua. Di semutnya berlindung tuh. Wah di daunnya. Coba kira berapa semut itu? 1.200. Semut pun minta alas ya. Apa sih nanti bang? Basah lah ini. Hilang kau. Ternyata ini basah. Bajunya basah semua. Enggak lah bajunya. Boleh terus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Pagi hari ini insyaallah sebelum kami bertolak dan akan menuju ke beberapa lokasi, kami mengambil ruang dan peluang untuk melakukan satu perkongsian lah ya, anak beranak ya. Alhamdulillah seiring masa anjakan usia daripada anak-anak ini sentiasa dilorongkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dulunya kecil dan membesar ya kan, kini pun menjadi bahan pemikiran apa pelan mereka yang akan diteruskan untuk perjalanan seterusnya. Insyaallah pada pagi hari ini sedikit banyak ya kan. Tadi baru saja nih, saya baru selesai live, balik sekejap ke bilik, lepas tu saya cakap okelah kita buat perkongsian yang sifatnya minta pandangan ya kan, anak-anak ya, tanpa settingan ini. Jadi ada satu hal yang berkaitan dengan bagaimana kita sebagai ibu bapak punya objektif tentang perjalanan kita menuju akhirat ya, dan itu mesti menjadi satu objektif utama, sehingga apapun perjalanan yang kita lakukan di dunia ini, dia punya satu landasan, satu sasaran, satu hal yang mesti didapat, dan itu berorientasikan ke akhiratan. Dan untuk hal itu diperlukan adanya kesatuan pemikiran. Kesatuan pemikiran itu diperlukan sehingga apa saja yang dihadapi ke depan itu kita mampu untuk berbincang ya, berkomunikasi, dan akhirnya mencarikan titik temu dan titik penyelesaian yang akhirnya boleh diterima berdasarkan satu penghujahan yang baik lah ya. Bukan ada apa kita sebut penguasaan sepenuhnya ya di pada salah satu pihak lah kan. Dia mesti ibaratnya kalau dalam fikah itu kan itu fikah itu kefahaman ya. Jadi kalau ada satu dalil, fikahnya mungkin kalau ada 4 orang 4 kefahaman, tetapi dari segi dalil tadi ya, istidlalnya kita akan lihat sejauh mana. Mungkin ada yang melihat dalil-dalil lain yang akan memperkukuh satu dalil tadi, atau mungkin yang lain tidak menemukan. Jadi ada istilah yang rojih nantinya, yang paling kuat. Begitulah dalam hal kita rumah tangga ya. Jadi anak misalnya sudah selesai SPM, kita pun tanya kan mau kemana ya kan, apa yang mau dibuat. Kita pun sebagai bapak juga tengah fikir ya kan, apa langkah-langkah yang
boleh dia buat ke depan ya, sebab namanya menjadi ibu bapak itu atau menjadi orang tua itu mereka sudah pernah jadi anak, betul tak? Nah, itu ibu bapak. Walaupun konteks zaman kita menjadi anak dulu dengan konteks zaman anak hari ini banyaklah perbezaan-perbezaan dari segi asas, bukan perbezaan asasnya tapi persekitarannya itu, fenomenanya. Tapi yang asas itu mesti kita jaga, dan itu yang perlu kita komunikasikan secara baik bersama anak-anak kita. Jadi sebagai pembuka bicara lah, saya mulakan dari ibu dulu lah ya kan. Kemudian mungkin nanti kita bagi ruang kepada Ilkia dan juga Asaj dalam hal apa sebetulnya yang mereka pikirkan dalam perjalanan hidup mereka ini sebetulnya ya kan. Takkan kita dalam hidup saja-saja aja ya kan, tidak ada keutamaan, tidak ada priority. Jadi nanti bolehlah minta pandangan mereka nih. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai ibu kepada anak-anak ini hanya melengkapkan sajalah pendidikan yang telah diberikan oleh ayah kepada anak-anak ini. Kalau ayahnya mengatakan, "Jom Umi, kita bawa anak-anak pergi jalan, kita boleh refresh pemikiran anak-anak, kita boleh bersama anak-anak, kita boleh bagi pendidikan pada anak-anak." Ya saya kata, "Jom," begitu sajalah. Jadi saya bukan yang beria-iya, "Jom Bi, kita begini." Pas itu ayahnya, "Iya Mi, saya tak nak macam itulah." Jadi yang berinisiasi, yang menentukan, yang merancangkan, jika itu baik, maka saya sebagai seorang ibu kepada anak-anak dan juga seorang istri kepada suami, tinggal ya jom kita jalan, jom kita gerak. Jadi saya nak fahamkan kepada anak-anak, Ilkia juga adik, dalam bab pendidikan, dalam bab pemikiran, keputusan, itu hargai dan dengar Abi. Umi cuma mengiyakan jika benar, tapi kalau memang bertentangan dengan nas, dengan syariat, namanya manusia kan, tidak semua difahami dengan benar kan. Mana yang benar Umi sokong, mana yang tidak kita berbincang. Berbincang artinya menjelaskan. Jadi sekarang ini Umi tidak banyak berbicara, Umi sudah terlalu banyak berbicara. Nah, sudah rasanya nak bertapa begitu jugalah sedikit. Nak memberikan kepada anak peluang untuk mengeksplorasi kata-kata, menyusun bahasa, mengekspresikan apa yang dirasa, berinteraksi dengan semesta yang begitu menghadirkan banyak sebetulnya rangsangan-rangsangan untuk kita berbahasa akhirnya. Jadi saya mulakanlah kepada Asyash bagaimana abang dulu ya, betul lah. Kepada abang sebagai contoh kepada adik, abang kena sadar adikmu terlalu bangga dengan kamu. Apa-apa itu kamu yang ditonjolkan. Saya punya abang begini, dia begini. Itu menunjukkan kuduahnya abang itu, kuduahnya adik itu adalah abang gitu. Jadi bagaimana sekarang abang memberikan satu ialah bukan review sajalah, ulasan selama dalam perjalanan ini macam mana menurut Ilkia itu dari segi sudut pendidikan untuk anak-anak ya, bersama ibu bapanya mengisi cuti sekolah lah khususnya ya kan. Kalau Ilkia sudah bukan cuti lagi, memang sudah habis SPM. Kalau adiknya kan cuti sekolah. Apakah dalam cuti sekolah ini kita bebas berbuat apa saja, kosong pengisian, tak mau belajar, tak mau memperhati, tak mau berdiskus, tak mau berdialog. Macam Ilkia, kita perjumpakan dengan orang di sini macam mana. Kia membuat review perjalanan ini macam mana lah begitu ya. Ya ada yang Minta kita. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. 17, 18 tahun.
Bukan satu masa yang singkat. Bukan satu masa yang singkat, bukan satu masa yang cepat untuk apa? Untuk ilkiah apa? Lalui lah. Tapi bila kita ingat balik sebenarnya, kalau kita ingat kepada masa lampau ni, mungkin kita akan rasa cepatnya masa berlalu. Tapi bila kita menghadapi masa depan tu macam bila. Dan tapi realitinya sekarang kita dah lalui tempoh masa yang cukup lama dalam hidup. Bukan tak cukup lama, maksudnya lama lah dah dalam hidup ni. Lepas tu lagi-lagi bila dah habis, bukan dah habis belajar, maksudnya dah habis masa di jenjang. Dah habis masa di apa? Di peringkat alma mater sekolah menengah ni. Jadi dia rasa macam kita dah habis pada tahap yang ni, kita akan meneruskan pada tahap yang selanjutnya. Jadi macam bukan nak kata tu jadi satu bebanan, tapi macam Umi kata tadilah, jadi satu pemikiran sebab kita hidup bukan hidup seorang-seorang. Kita hidup dengan keluarga, adik-beradik. So macam ni, budak kecil ni. Macam tadi Umi kata apa-apa, dia tengok abang dia, tengok ni dia. Dan benda tu tak adalah kita boleh anggap dia sebagai beban. Maksudnya macam jadi tanggungjawab yang perlu kita tanggung dengan baiklah. Sebab kan ada hadis Nabi kata kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kan. Pasal ada beberapa tugas-tugas macam pemimpin diri sendiri. Macam tu, dia sebagai seorang abang dan seorang anak, tanggungjawab dia jadi abang yang baik buat adik. Tanggungjawab pada orang tua, layani orang tua, berbakti pada orang tua dengan baik. Macam itulah. Lepas tu kalau untuk dari segi pembelajaran, mungkin entah nak kata menyesal tu tak menyesal, tapi macam banyak benda yang sebenarnya bila difikirkan balik tu macam tak salah pun sebenarnya langkah yang saya ambil selama ni. Macam itulah. Macam pahit di awal tu biasalah. Tapi kita kan biasa kadang kita kalau boleh benda tu nak ikut apa yang kita sebut, apa yang kita nak. Tapi mungkin untuk masa ni apa yang kita nak tu mungkin belum sebut, kita tak boleh nilai dengan baik lagi kot, macam tu kot. Bagi kialah macam tu. Lepas tu apa lagi kita tu perjalanan seperti ini macam mana untuk kita jadi pendidikan anak-anak sesuai apa tidak? Bagi saya lah benda ni kalau saya nak cakap, terima kasih banyaklah dekat Umi Abi sebab pendidikan yang Umi Abi bagi sejak awal tu nampak bergunanya bila dah umur-umur macam ni lah, umur remaja ni. Sebab tak tahu nak kata macam mana, cuma kalau bagi saya lah, diri saya sendiri, benda tu memang obvious sangat lah. Macam nampak persiapan awal yang parent tu Umi dan Abi bagi tu berguna. Like contoh kalau contoh dari segi pelajaran macam waktu kecil saya tak belajar kat sekolah. Contoh saya homeschool, tapi dalam masa yang sama homeschool tu Umi dan Abi berikan saya pendidikan yang orang kat luar tak dapat. Contohnya saya dah diperkenalkan dengan sejarah tamadun Islam, ni semua. Lepas tu tokoh-tokoh Islam pada abad-abad terdahulu, Al-Quran dan sebagainya kan. So bila kita dah dapat benda tu awal and kita masuk sekolah, mungkin disebabkan adalah sebabnya kita kena masuk sekolah. Sebab bukan nak nafikan sekolah ni tempat yang macam dah sebut, sekolah ni bukan tempat yang baik untuk kita menuntut ilmu, tak. Tapi dia kembali pada diri kita sendiri. Macam mana kita
kita macam mana sebut, kita beradaptasi dengan keadaan tu. Like contoh misalnya bila sekolah, kalau macam kita boleh tengok pada zaman ni selalu jadi isu permasalahan kan dalam kalangan masyarakat. Kenapa remaja ataupun pemuda pada zaman ni ramai yang macam mana sebut, berperilaku ataupun berperilaku yang kurang baik dan menganggap pelajaran ni bukan satu benda yang penting ni semua. Sebenarnya benda tu simple je. Semuanya kembali kepada apa? Kembali kepada dari mana anak ni dia ada, maksudnya ibu apalah maksudnya nak katakan kat sini. Macam kalau apa ni, kalau kita pernah dengar contoh kan apa, Profesor Diraja Ungku Aziz pernah bercakap apa ni, rumah ni merupakan universiti pertama anak-anak dan ibu bapa ni adalah profesor pertama mereka. So daripada tu kita jelas nampak bahawa ibu bapa ni merupakan entiti yang penting dalam institusi keluarga untuk mendidik dan membentuk pribadi anak ni, sehingga bila dia keluar daripada rumah, dia boleh apa maksud, dia boleh adapt dengan keadaan. Okey, contoh mungkin bukan setahun dua yang tu, mungkin lama, dalam 10 tahun ni. Contoh masa saya kecil dulu, Umi dengan Abi selalu tonton saya dengan apa, filem-filem cerita ataupun pasal tokoh-tokoh. Contohnya macam Muhammad Al-Fatih contoh, yang paling saya ingat sampai sekarang lah. And then bila saya ambil peperiksaan SPM, dalam mata pelajaran dalam subjek Syariah Islamiah, kat situ ada tajuk pasal tamadun Islam dan dia menjelaskan tentang sejarah tamadun Islam pada abad pada abad era Bani Ottoman, Uthmaniyah, Bani Uthmaniyah. Bila kita dah masuk tu, kita dah macam, kita bukan ni Uthmaniyah apa ni, ini kita dah tak macam kita. Saya tahu benda ni dulu, saya pernah tengok benda ni dulu, saya pernah belajar benda ni. So macam dia secara tak langsung memudahkan kita, itulah memudahkan kita, cuma bukan pada masa yang singkat, mungkin lama. Contoh saya tengok benda tu dulu saya umur 7 tahun, 6 tahun, 8 tahun. Tapi saya dapat tu, saya guna benda tu bila saya dah umur 18 tahun, 17 tahun. So tak dinafikan benda tu sebenarnya. Cuma benda tu kembali kepada ibu bapa sendiri dan juga anak-anak tu juga sendiri. Contoh kalau permasalahan yang saya lihat, kalau dalam konteks ibu bapa pada masa kini kan, mungkin kesibukan di luar rumah, di tempat kerja tu menjadi salah satu aspek yang ketara lah, yang dominan dalam apa pada masa kini. Dan itu kita tak boleh nak nafikan 100% sebab ialah ibu bapa juga bekerja di luar semua ni sebab untuk tujuan dia untuk anak-anak juga, untuk keluarga semua. So tak semua apa ni nak sebut macam mana, sedangkan anak-anak pun ibu bapa lepaskan mereka ke sekolah untuk tujuan menuntut ilmu. Jadi nak kata kat sini, bukan benda tu sebenarnya jadi satu jadi alasan ataupun apa nak sebut, alasan ataupun hambatan untuk seseorang tu, untuk ibu bapa dan juga anak-anak ni bersama untuk macam mana sebut, bersama untuk capai dapatkan benda yang saya katakan tadi tu. At least lah yang apa ni, yang sekarang mungkin satu yang sama keluarga kita boleh lakukan, macam first kali saya rasa paling penting kesatuan fikrah antara ibu bapa dan anak-anak ni satu benda yang penting. Sebab kebanyakannya masalah ibu bapa dan anak-anak sekarang ni yang bergaduh, ibu bapa dengan anak macam tak rapat sebab pemikiran diorang dah berbeza. So bila pemikiran diorang dah berbeza, ibu bapa fikir benda lain, anak fikir benda lain. Sedangkan anak dalam masa remaja ataupun usia remaja ni, mereka mereka kuat, diri mereka ni sedang memberontak
Macam mereka macam nak kata, saya apa yang buat ni saya betul ni semua. Kalau benar lah. Ekspresif. Lepas tu dalam masa sama ibu bapa juga mereka kata, kamu kena ikut cakap ni sebab dulu ayah dengan ibu pernah dah lalu dah zaman kamu ini semua. Jadi nak sebut anak-anak dalam masa sama sebenarnya, kalau saya lah dari saya, anak-anak dalam masa sama bila dia tak dapat apa yang dia nak tu, kadang bukan sebenarnya ibu bapa, kadang dia fikir anak ni memang dah susah ni. Kalau saya sendirilah, macam contoh saya nak ni, tapi Umi dengan Abi kata benda lain. Saya dalam masa sama kadang saya memberontak, tapi dalam masa sama memberontak tu saya akan cuba, macam nak sebut saya cuba nalar balik, saya cuba fikirkan balik dengan apa, Logika berfikir lah. dengan pemikiran yang cuba saya waraskan balik. Netralkan. Saya netralkan balik. Yelah, berat lah nak tu. Tapi kadang kalau saya jenis yang macam, kalau memang dah ni, dah lah, biarlah, ikutlah dia nak macam mana. Macam saya malah nak panjang benda tu kalau saya sendirilah. Tapi kadang ada certain remaja yang dia nak, kalau memang dia nak tu, dia nak dapat juga benda tu. Jadi macam mana ibu bapa nak selesaikan masalah tu? Sebab itulah perlunya ibu bapa dan anak ni dia kena at least kena ada family time lah bersama, supaya kebersamaan tu ada antara anak-anak ni dengan ibu bapa. So benda ni juga akan membawa kesan kepada anak-anak bila diorang nanti kat sekolah contohnya. So sebab contoh saya sendiri dekat sekolah, kat kawan ada je jenis kawan-kawan saya yang macam dia tak sukalah cerita apa-apa dengan parent dia, dengan mak dia. Sebab dia kata kalau cerita pun bukan ada apa-apa jadi pun, macam like diorang tahu, so paling-paling pun macam tak nak nampak ibu bapa dia ni tak kisah. Dia orang kata macam, oh ya ke, dah lah tak apalah ni macam just dia nak berlepas yang tu lah. So kadang tu lah, susah lah nak sebut. Macam ada ibu bapa yang dia, tapi harapnya dah tak adalah benda tu lagi. Sebab susah lah kalau ibu bapa dengan anak-anak ni macam tak ni, Sinergi. tak sinergi antara ibu bapa dengan anak ni. Jelas memanglah pemikiran tu setiap orang mesti memiliki pemikiran berbeza-beza, namun yang jelas dia antara yang hak dengan batil tu dah confirm, mana yang betul mana salah tu dah confirm, kita dah tahu dah. Cuma kita selalu berada, kadang kita ada yang kat tengah-tengah antara kedua-dua tu. Sebab tu kita perlukan kebersamaan ni untuk kita selesaikan benda tu, barulah tak ada macam macam itulah. Lepas tu kalau untuk pembelajaran kat sekolah, untuk pembelajaran kat sekolah macam ramai sekarang orang yang belajar sebab nanti kata dia nak belajar sebab nanti dia nak dapat pekerjaan yang baik. Ramai orang dia kata dia nak belajar sebab nanti dia nak nak menjadi orang yang kaya untuk menjamin kehidupan masa depan. Tak dinafikan benda tu, sebab semua orang nak kebahagiaan dalam hidup dia. Cuma kalau belajar untuk benda tu, saya rasa tak perlu belajar pun kita boleh dapat benda tu. Entahlah, tak tahulah. Kalau saya rasa sebab banyak je orang-orang yang tak habis sekolah, tak habis belajar kat dunia ni, boleh je jadi orang kaya, boleh je jadi CEO ni, jadi CEO tu. Lepas tu kita tanya dia, dulu belajar sampai sampai peringkat mana, sampai mana? Tak adalah, saya tak habis sekolah pun. Habituran. Macam kita so sebenarnya saya bukan nak kata yang belajar ni kita menuntut ilmu ni menuntut ilmu ni tak penting, menuntut ilmu ni tak boleh menjamin kesejahteraan, kebahagiaan hidup pada masa yang akan datang. Tak. Tapi
Niat. benda tu wajib untuk kita buat sebab yelah benda tu tuntutan, and Nabi pun sebut kan apa banyak pasal menuntut ilmu ni semua. Sebab contoh ada kata-kata talabul ilmi fariidatan ala kulli muslim kan. Menuntut ilmu tu apa, satu kefarduan ataupun satu tuntutan ke atas setiap orang muslim. Jadi perlulah sebenarnya. Dan belajar ni, salah kalau kita memahami belajar ni bahawa kita belajar tu hanya di alma mater, di sekolah tu. Tak. Belajar ni sebenarnya satu proses yang kita jalani dari kita hidup sampai kita mati. Sebab belajar ni bukan kita tengok buku, kita faham ni tak. Kita tengok satu benda, kita boleh belajar tak sebenarnya. Macam-macam. And belajar dari satu kesilapan, kita buat salah dan kita tak buat benda tu, itu merupakan satu pembelajaran. Sebab kita belajar bahawa benda ni silap dan kita tak buat balik benda tu. Dan tu ada satu pembelajaran sebenarnya. Dan tu kita akan teruskan sampai malaikat maut datang kat kita benda tu. So bukan nasihat lah, galakan dia yang saya boleh bagi macam belajar teruskan untuk supaya kita dapat tingkatkan ketakwaan kita. Seterusnya satu keluarga yang dikatakan sakinah ataupun keluarga yang bahagia itu akan lahir bila antara sesama ahli keluarga itu sendiri, mereka bukan bahagia di luar, yang nampak di luar, tapi sebenarnya apa yang ada kat dalam tu sendiri. Maksudnya mereka mempunyai pemikiran yang sama, mereka boleh memutuskan satu perkara tanpa ada satu pergaduhan ataupun perdebatan yang menimbulkan satu benda lebih teruk dalam kalangan keluarga. Itu sebenarnya keluarga yang semua orang inginkan, dan perlu untuk kita semua capai benda tu sebenarnya. Sebab apa yang anak-anak, apa yang remaja ataupun anak-anak dapat cerminkan, apa yang anak-anak ataupun remaja dapatkan ketika kat rumah tu akan menjadi cerminan ataupun misal mereka nanti, setelah contoh nanti mereka pun dah berkahwin. Jadi macam banyak anak-anak kan sekarang dia contoh dia dah besar, dia kahwin. Lepas tu bila kahwin nanti contoh yang perempuan dia dengan suami dia, contoh dia malas nak buat ni, malas nak buat tu kat rumah. Jadi kat rumah yelah main phone, habiskan duit macam tu. Sebab dia kata apa, sebab dulu dia kata mak dia dulu kat rumah time dia kecil dulu, mak dia pun dulu macam tu. Mak dia kat rumah tak buat kerja, tak buat ni semua. Macam benda tu jadi contoh. Sebab yelah ibu bapa kan entiti misali bagi anak-anak. So tu. Lepas tu yang lelaki pula bila dah kahwin, dia macam mana sebut, dia lepas tanggungjawab dia sebagai seorang lelaki yang sepatutnya menjadi kepala keluarga ataupun yelah ketua dalam rumah tangga tu. So macam dia kat rumah, dia tak buat apa, tak kerja. Sedangkan tugas lelaki ni memainkan peranan paling besar dalam keluarga. Maksudnya dia kena bagi nafkah, kena ni, kena kerja, kena tu semua. So bila benda tu tak nanti dia orang bergaduh ni semua. Lepas tu ibu bapa nanti duk bising pula nanti kat anak dia, pasal anak dia tekanan. So anak dia pun macam dah lah nak bising bapa dulu, ingat ayah dengan ibu pun dulu macam tu kan. Dah akhirnya benda tu berkepanjangan, rantai hitam macam tu je lah, berpusing macam tu je lah sampai bila. Jadi elakkan benda tu daripada berlaku dengan kita ambil langkah awal. Bukan langkah awal, macam kita bendung benda tu dengan baik. Kita buat benda yang kita boleh buat semampu yang kita boleh. Sebab dia tak ada benda yang sempurna dekat dunia ni. Tapi tugas kita adalah untuk menyempurnakan diri ni dengan baik, dengan benda baik, dengan akhlak-akhlak yang baik. Tu je lah tugas kita. So tu je kot kalau apa yang kita boleh cakap, kongsian bagi pagi ni. So pada kebanyakannya apa yang diputuskan Umi sama Abi selepas pada hakikatnya apa yang Umi dan Abi putuskan selepas Umi Abi
menalar, berpikir untuk akhirnya menyampaikan kepada Ilkia mana yang terbaik untuk Ilkia. Yang Kia sebagai remaja ketika itu memberontak, tapi Kia mencoba untuk menalar semula dan menjalani apa yang dipilihkan. So Kia rasa pembenarannya itu beberapa tahun kemudian ya. Pembenarannya itu macam sekarang Umi seronok dan gembira itu ketika Ilkia sudah memiliki kecenderungan terhadap ilmu bahasa. Ya, awal mulanya memang Umi pribadi pun tak sampai hati juga sebetulnya nak meletakkan Kia di tempat seperti itu. Tetapi memikir jangka panjang itu atas pembacaan pada literasi Al-Imam Ibnu Taimiyah, bahwa anak itu dari kecil kena diasah dulu kemahiran berbahasa Arab, itu membuat Umi akhirnya pun sampai hati juga melepas Ilkia di tempat seperti itu dalam keadaan yang sangat daif, yang sebetulnya Umi Abi mampu je nak memberi fasiliti Ilkia lebih itu, tetapi pemikiran Abi dan Umi yang sama. Bahkan Abi pun rasa macam lemah begitu. Lemah maksudnya kesian tengok anak. Bukan Abi memutuskan sesuatu itu dia tidak ada perasaan. Dia hanya Umi yang tahu bagaimana perasaan dia ketika melepas Ilkia di tempat sana. Bagaimana Abi, Umi lihat dan orang lain lihat, contoh mbah-mbah lihat itu, kenapa jadi seperti itu. Chandra itu maksudnya macam sedih juga melepas, bukan senang, tapi pemikiran Umi sama Abi karena sama untuk ke depan. Anak ini dari kecil kita dilihat bahasa itu lebih dominan, so tempat tidak menjadi alasan untuk Umi Abi letakkan, walau bagaimanapun caranya tetap juga Umi sama Abi letak di situ. Dan termasuk juga untuk adik ya, itu yang kedua ini Abi itu semacam orang gila juga. Sampai dia kata, "Mi, kenapa Abi jadi macam ini? Kenapa Umi tenang saja? Kalau Abi lemah, Umi tunjukkan kelemahan Umi. Boleh jadi tarik adik itu. Tapi ketika Abi rasa lemah kasih sayangnya itu terlalu tinggi ya sama adik itu. Sampai dia, macam mana Mi, adik ini?" Dah mulai dibaca orang sekitar yang Abi itu sedih, berduka bila mengenang anak-anaknya. Makanya Abi itu paling semangat kalau sudah mulai cuti sekolah. "Mi, mau tak mau kita kena juga pulang, kita bawa pergi jalan, kita bawa bersama-sama untuk menjalani kehidupan." Seperti yang Ilkia kata tadi, belajar itu bukan dekat sekolah kan, tapi di mana juga kita menjalani kebersamaan itu dianggap sebagai satu pembelajaran. Dan sekarang ini ya, alhamdulillah Ilkia sudah mengemukakan apa yang Ilkia sampaikan. Setidaknya itu Umi sama Abi ini kan tadi rancang ya, tiba-tiba saja Umi sama Abi sebagai pendengar sajalah terhadap perkataan anak-anak ini. Dan sekarang ini mungkin adik boleh menyampaikan sedikit sebanyak lah ya pengalaman adik sekolah. Dah tak pernah tiba-tiba masuk asrama tunjuk dekat Umi, alhamdulillah dapat hadiah Quran. Pasal apa? Boleh menghafal syair Umi. Macam abang tadi itulah, penggunaannya bukan seketika itu kan, tapi kemudian, dan itu nanti menjadi satu bahan. Oh ternyata sudah dipilihkan Umi subjek-subjek begini, mananya ini memang tuntutan untuk kehadapan. Walaupun ada tak sekolah, macam mana tetap didik. Oke, termasuklah nanti adik ini bukan 10 tahun yang akan datang Ilkia, boleh jadi safari-safari yang bersama Umi Abi, pergi ke Jogja, pergi ke mana-mana selalu bersama itu. Jadi satu pengalaman nanti ketika adik atau Ilkia sudah berkeluarga, dan ini sebagai satu evidence begitu. Oh betul lah dulu memang kena ada kebersamaan. Baru saya rasa ketika saya sudah berkeluarga misalnya, ada hasrat nak bawa anak-anak pergi berjalan untuk menyalurkan pemikiran dan juga perasaan bersama kan. Oke, sekarang saya bagi masalah untuk adik bercakap apa saja, terpulanglah adik nak bercakap tentang kehidupan adik, berjalan ke, belajar ke bersama abang ke, cuman lah terpulang tuh adik punya perbincangan lah ya. Oke, saya serah pada adik. Cakap misalnya dibawa pergi berjalan-jalan begini, macam mana adik punya rasa didatangkan abang, bagaimana perasaan adik terhadap abang itu macam mana? Adik ingin abang itu yang apa yang adik anak nak cakap lah berkaitan tentang sekolah adik ke, tentang jalan-jalan sekarang ini ke, adik macam jumpa semalam
Pak Cik Hamid sama Bude siapa? Abidah. Bude Abidah. Pelajaran apa yang didapatkan ketika jumpa dua orang itu? Macam mana? Ya, Dik. Ada. Ada. Yalah. Sambil kita bagi laluan lah buat si bungsu ya kan. Jadi sebetulnya lah ini mananya perkongsian sifatnya sahabat-sahabat semua boleh boleh mendapatkan hal yang mungkin relate dengan apa juga yang dilalui ya dalam hal berumah tangga, dalam hal kita bersama anak-anak kita ya, pendidikan mereka dan sebagainya. Jadi sebetulnya lika-liku ya, dan sekali lagi dalam kehidupan kita itu ada hal-hal yang bersifat pada satu masa dia akan indah, dan pada satu masa kita akhirnya mentasdik, kita akan membenarkan apa saja pesan-pesan daripada ibu bapak kita yang mungkin mereka sudah tua atau mungkin mereka sudah tidak ada. Jadi saya pribadi pun sebenarnya ketika sekolah menengah dulu ya, saya punya satu kecenderungan dan juga minat ya, bukan bakat. Bakat kita nih satu benda yang semula jadilah ya, yaitu bagaimana kita menjadi orang yang beriman, beramal soleh, berilmu. Nah, itu bakat yang setiap kita mesti punya. Tapi kita punya minat ya. Minat itu satu hal yang melalui proses itu kita mulai ada kecenderungan ya. Dan sekolah menengah dulu saya sebetulnya masuk pada kategori pemilihan subjek saya itu lebih kepada, kalau di Indonesia itu ada IPA, ilmu pendidikan alam ini ya, dan ada ilmu pendidikan sosial. Saya lebih kepada sosial, sehingga dalam subjek-subjek yang berkaitan sosial tuh saya nampak dominan ya, dan khasnya dalam bab yang terkait dengan seni lah ya, saya lebih cenderung untuk menyalurkan ya minat saya itu dalam bentuk lukisan-lukisan alam, kemudian juga kaligrafi ya, kemudian juga dalam bentuk nulis-nulis sajak dan sebagainya. Jadi kecenderungan minat ini sudah saya baca awal, dan saya ingat sekali masa sekolah rendah dulu, ayah termasuk orang yang cukup membaca ya minat saya ini. Jadi saya punya kebiasaan dulu kalau balik sekolah, sama ada saya dapat penilaian daripada subjek kesenian melukis itu, biasanya hasil lukisan saya ini saya akan tampal dekat dinding. Kita guna triplex ini apa ya kalau bahasa Malaysia? Plywood ya, plywood tuh. Saya akan tampal secara kemas di dinding rumah yang sangat kecil lah zaman itu ya, masa sekolah, sebab masa itu saya di Flores. Jadi ayah memperhatikan minat itu, dan ayah jenis yang mengapresiasi sebetulnya ya. Jadi sampailah selesai sekolah menengah itu, akhirnya tiba masa keputusan macam Ilkiah lah kan tadi dia cakap, kalau kita punya ibu bapak yang memahami kita ya, cuman bezanya mungkin ibu bapak kita tidak dilorongkan berpendidikan ya kan tinggi, tapi mereka punya pengalaman hidup yang perlu kita rujuk gitu. Jadi ketika itu saya mengalami transisi juga hampir 3 tahun. Ikutkan kepada minat saya, memang saya nak masuk ke university yang akan menyalurkan minat itu. Jadi dulu saya memilih di Jogja ini salah satunya, ISI ya, Institut Seni Indonesia, yang maksud saya nak salurkan itu bagaimana kebiasaan saya menulis hot kaligrafi ya, melukis dan sebagainya, itu boleh saya salurkan dalam bentuk yang sifatnya lebih kemas lah ya kan. Hampir 3 tahun, dan akhirnya ujungnya ibu hanya memaklumkan, nak, ini ada dana, tapi dana ini hanya untuk belajar ke Mesir saja, selain itu tak ada. Bayangkan ya, kalau kita berada dalam posisi sebagai seorang anak ketika itu kan tidak mudah ya kan. Kita mungkin saja cakap, saya kan minat ke sini, saya minat ke sini, saya minat ke sini kan. Tapi ketika itu saya melalui proses hampir 3 tahun. Dan selepas itu saya hanya berpikir, kenapa selama dari tahun 99 sampai 2001 saya mengalami kegagalan demi kegagalan.
Maknanya saya coba belajar sana, belajar sini dan sebagainya, tapi justru tidak melorongkan saya kepada apa yang saya minat. Saya tak tahulah apa ibu berdoa, kalau saya tidak pastilah masa itu. Tapi intinya itu sampailah tahun 2001 saya mengatakan bismillah, saya akan ikut cakap ibu dan saya akan belajar ke Mesir. Bayangkan kita ke Mesir dalam keadaan Al-Quran kita tidak punya, bahasa Arab kita pun sangat lemah. Hanya sedikit saja bekalan ilmu yang kita dapatlah masa sekolah menengah itu, yang ya kalau kita nak bandinglah dengan sahabat-sahabat lain mungkin jauh kita tertinggalkan. Tetapi masa itu saya hanya merujuk kepada apa yang saya lalui dari 3 tahun itu. Kenapa saya asik gagal aja kan, macam tak dilorongkan gitu kepada minat saya itu. Tapi itulah saya memutuskan biarlah saya jalani apa yang dimaukan ibu. Alhamdulillah ya, 4 tahun di Mesir, dan saya merasakan perjalanan itu tidak mudah lah bagi saya yang mungkin tidak punya background dengan Al-Quran, tidak punya background dengan ilmu-ilmu yang menopang untuk pembelajaran dengan sistem yang ada di Mesir itu kan. Tapi alhamdulillah 4 tahun itu berjalan dengan baik, dan saya hanya boleh meneruskan pembelajaran akhirnya di Malaysia. Jadi apa yang Ilkia ceritakan tadi sebetulnya ini adalah suasana yang akan dihadapi oleh anak-anak remaja, khasnya yang usia-usia menjelang akan masuk ke university. Ada kecenderungan kita ini biasanya contohnya kan, awal hantar Ilkia macam berat sangat di tempat tersebut, tapi ternyata dengan masa 2 tahun saja Kia boleh merasakan satu suasana yang akrab dengan segala kesulitan yang dihadapi bersama di sana. Kawan yang tidak ramai, laki-laki semua misalnya kan contoh, akhirnya tahu. Dan ketika itu kita macam akhirnya, kemana awak nanti? Awak kemana nanti? Saya pun nak samalah kalau boleh bersama lagi. Tapi Abi dulu masa belajar itu, Abi punya prinsip hidup itu tidak boleh bersama. Sebab kita punya anjakan-anjakan itu yang setiap anjakan tidak boleh bersama. Kalau kita bersama dalam pemikiran Abi ketika itu, maka vocabulary kita akan sama lagi. Misalnya contoh, ketika sekolah menengah, kita mungkin misalnya contoh berbincang tentang ABC. Ketika kita masuk university dan kita berkumpul lagi dengan orang yang sama, kita biasanya punya gamitan kenangan, memori yang lalu itu untuk bincang lagi benda yang sama. Nah, sementara usia kita itu sudah semakin bertambah dan kita perlu kepada satu anjakan yang baru, gitu kan? Nah, itu alasan dulu kenapa Abi sampai 4 bulan ya selama di Mesir itu dicari sama kekeluargaan orang Minangkabau. Nama masuk, tetapi orangnya tidak dijumpai. Di mana dia? Nah, karena Abi memilih untuk apa? Bergaul dengan orang-orang yang baru dalam kehidupan itu. Nah, itu yang Abi ajarkan Kia ketika masih kecil dulu kan. Ibarat kita menanam benih cili, awal mula kita tabur benih cili itu dalam satu tempat. Selepas dia sudah mulai nampak tumbuh, ya, maka kita akan apa? Kita coba asingkan ya dari berapa tuaian benai yang sudah mungkin dalam sebulan 2 bulan tuh kita ambil dalam 3 dan kita asingkan di tempat yang baru. Maka kita akan melihat perkembangan yang berbeza, ya kan Kia? Tempat perbezaan perkembangannya. Kalau yang tadi kumpul itu, ya itu ibarat ya di situ saja perkembangannya akan susah. Tapi kalau kita berani untuk memisahkan 3 benih cili yang sudah mulai tumbuh itu ke tempat baru, maka yang 3 ini akan berkembang, ya kan? Akan mengalami perkembangan. Nah, ini yang sepatutnya kita jadikan asas ya kepada anak-anak kita. Kenapa? Berkeringat ke? Oh. Itu lintah. Oke lah. Oh, lintah. Ya, oke. Itu saja ya. Jadi itu mungkin Abi bagi satu gambaran bahwa apa yang kita rasakan itu sebetulnya sama ya, zaman Abi, zaman Umi, ya kan. Umi lagi macam itu. Umi bahkan dulu kalau dari segi minat dia kemana dulu Mi? Dokter ya? Medik ya? Medik. Nah, ini pun karena dia orang IPA ya kan. IPA tapi ada plusnya, itu ada Qurannya. Sekolahnya menghimpun 2 benda itu. Nak melanjutkan ke bidang medik, nak jadi dokter, tapi ibunya juga. Jadi lagi sama, kami ada kesamaan di ibu itu. Jadi ibu suruh ada dana hanya untuk ke Mesir saja. Nah, tapi alhamdulillah lah, maknanya itu yang kata dalam satu ungkapan itu ahbib habibaka haunama asayakuna bagidaka yaumama. Wa abghid bagidaka haunama asayakuna habibaka
yaumamma. Jadi ada satu ungkapan, tapi ini dikatakan hadis ya, tapi statusnya saya tidak pasti, cuman dia katakan habibaka haunama. Cintai sesuatu itu sewajarnya saja. Ya. Cintai apa? Sesuatu itu sekadarnya atau sewajarnya. Karena apa? Boleh jadi dia akan menjadi sesuatu yang kita benci di satu hari nanti. Kemudian wa abghid baghidaka ya mamma. Ya, haunama. Kalau kita benci pun benci sewajarnya saja. Karena boleh jadi dia akan menjadi sesuatu yang kita cintai di satu hari nanti. Wa asa an takrahu syai'an. Nah, itu apa dek? Wa asa? Janganlah gitu nah. Sudah paham. Oke, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Jadi benci dan suka itu pastikan kewajarannya itu berbasis kepada apa? Abang? Berbasis kepada apa? Ya, Quran Sunnah jelaslah keilmuan, penalaran, kata istilah kia tadi penalaran, difikir betul-betul. Dan Ilkiah sudah melalui perkara itu. Bagi Abi sudah 2 kali mengalami satu benda yang dilorongkan dia tidak suka, pada akhirnya apa? Suka. Boleh terima selepas dinalar secara waras kata dia. Jadi saya berharap seperti itulah ya. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti sesi live kami ini juga punya anak-anak seusia Ilkiah ataupun seusia Asaj. Apapun dalam hal kita menjalani kebersamaan itu pastikan ada komunikasi ya. Terutama bagi seorang ayah lah ya. Seorang ayah ini jangan hanya mampu buat pasal, tapi kalau sudah bingung serahkan ke orang lain. Itu tidak betul ya. Tunjukkan sisi qawam itu dengan cara akhirnya apa? Kita mampu menyelesaikan persoalan ya, ada persoalan dibincangkan dan gunakan ya bahasa-bahasa yang mudah untuk dimengerti ya, sehingga kita juga memberi lorong kepada apa? Anak-anak kita untuk memberikan pandangan. Baik, kami pun sudah merasakan panas ya di bagian belakang kami. Jadi kami rasa dicukupkan untuk itu saja insyaallah. Tapi Asad belum memberikan pandangan dia, ya mungkin kita maklum, kita akan bagi lorongan lah sampai insyaallah satu masa nanti dia pun boleh berkongsi insyaallah. Itu saja insyaallah. Terima kasih atas perhatian. Apa yang baik semoga boleh dijadikan satu panduan. Apa yang kurang itu murni daripada kami. Bila taufiq wal hidayah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang ganggu abang ni. Abang kan kerjanya ganggu. Karena dari bye bye.